Ayananlo, Isuhu, Vumavlikci vu Aramatiya, u folo ni Bilatu ko u kume ki ka ve keken ba i Yesu. Isuhu vu za kutoni vu Yesu ɗa, amma nkebini, adama a na wi-tawi panu wovon wa za kelime a Yahuda. Ɗa Bilatu wushi ki, ɗa Isuhu u banai u ɗiki ka ve keken ba i Yesu, ɗa u laza nkaꞌa. Nikodimusu, vu za na usayi kubani Yesu nkaya, u sowo ki Isuhu. Ɗa u tu kini na̱ a̱guma̱ ma̱ guloni a na a yawai e miki ɗe vu na amangatam. A yatan ɗa ni ili i re i ma̱guloni adama a̱ ka̱ciɗa̱. Ɗa umai rana lo a ɗiki ka ve keken ba i Yesu. Ɗa ali na rikinlaꞌa kaɓa̱lu na̱ a̱guma̱ a̱ puna̱. Ta Yahuda a tsu yana na i baci a kuci ɗangwa vu za na u kuwa̱i. Uba̱ta̱ u na unini wi ta̱ ɗe vu nkashina ka nɗanga, uba̱ta̱ wa akasawan kasavu kaki ɗe, uba̱ta̱ u na a saꞌwi ku zuwa ɗe ka ve keken ba i vu zaba. Ka naka foɓuso ka kafu ka̱ɗi va̱ Ka̱pasamgbanai, ɗa a zuwi ɗe ka ve keken ba i Yesu uba̱ta̱-wa, adama a na akasawan kaki ta̱ ɗevu. Nu usana wa Aladi ka̱lyika̱lyi, Meri Magadaliya u bana akasawan, ɗa we ene katali u gidalikpi kakamba kete u tsu tsuwa. Ɗa u sumai akuba na u Simo Bitrusu mmakun mitoni ma̱ yoku ma na Yesu u cigai. Ɗa u da̱na̱i le, Aɗika ta̱ vu Zagbain va akasawan. A̱ tsu kpamu ciyeve ubutu u na a zuwai ni iba. Bitrusu mmakun mitoni ma a̱ uta̱ akuba na akasawan ka. Ele ra̱ka̱vu le alaɗi, amma makun mitoni ma laꞌi Bitrusu alaɗi, ɗa u giti kuyawa akasawan ka. Ɗa u ka̱lyuka̱i ɗa u la̱ni puna̱ a asuvaꞌa. Ɗa we ene a rikinlai puna̱ koci akasawan ka, amma u uwa puna̱ asuvu ba. Ana Simo Bitrusu u yawai, ɗa u uwi puna̱ asuvu, ɗa u cini a rikinlai a na a alika yi ni ikoci. Ɗa kpamu we ene kakasha ka na a palaki Yesu ukambu a̱ shi, ka kpamu uka̱ta̱li u zuwa ikaꞌa a uba̱ta̱-wa. Makun mitoni ma na ma̱ giti kuyawa akasawan ka, ɗa fe u uwai akasawan ka, we ene. Ɗa una ki ka̱ɗu mayun Yesu u ɗa̱ngwa̱ ta̱ ukwisa̱. A ayin a nan lo Eltana babu biꞌi Eyeve, ana katakada ka ciɗa ka dana Yesu u kuɗa̱nga̱ ukwisa̱, ɗa mukun mitoni ma m bonoi akpaꞌa. Amma ɗa Meri ushangwi puloi vu kasawan va, ɗa u ka̱ni ma̱shi. Ɗa u ka̱lyuka̱i u la̱ni puna̱ akasawan ka. Ɗa we ene puna̱ a linga̱ta̱ e re, ele uki na̱ ntogu ma̱ ri, a̱ da̱sa̱n ngeꞌen uba̱ta̱ u na ikemba yi Yesuꞌu shi. Vu za te ɗe vu nkaci, vu za te ta mkpama uɓon ene. Ɗa e ece niyi, “Nye ɗa i zuwai ɗa vee ma̱shi?” Ɗa wu ushi ki, Aɗika ta̱ vu Zagbain vu va̱. M pa n yeve kpamu ubutu u na a zuwai ni iba. Ana u dani na nai, ɗa u kpatalai ɗa we ene Yesu akasha nina ɗe, amma u yeve a na Yesu ɗa ba. Ɗa Yesu we eci Meri va, “Nye ɗa i zuwai ɗa vi iꞌa̱ ma̱shi? Yaa yi vi iꞌa̱ kula̱nsa̱?” A̱yi u dana ta̱ ko e ɗewe akinda kashina ka nɗanga ka. Ɗa u danai, Vu Zagbain, a̱vu ɗa baci vu ɗikai ikemba i ni. N folono ta̱ dana mu, adama a na m bana n ɗika iɗa. Ɗa Yesu u danai niyi, “Meri!” U kpatalai u Yesu ɗa u danai, Raboni! Raboni n Tsiyahuda, ɗaɗa manlu. Ɗa Yesu u dani niyi, Ka̱ta̱ vu ka̱na̱ mu ba, adama a na ka̱ta̱ n ꞌya̱wa̱ o Dada ba. Amma bana muwukun mu toni n va̱, ka̱ta̱ vu dana le, m pami ta̱ akubana o Dada vu va̱, vu za na kpama wi esheke a̱ ɗa̱. A̱yi ɗa a̱ka̱shilekee a̱ va̱, a̱yi ɗa kpama uka̱shilekee a̱ ɗa̱.” Ɗa Meri Magadaliya u bani u dani muwukun mitoni ni, ana we ene vu Zagbain. Ɗa u dani le ili i na u dani niyi.